انت عبارة تخلي لك كل حيارة، واللي خلاك ما يفهم يجي يوم
معلم انت معلم واحنا انك متعلم والله انت معلم واحنا انك متعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم How much you all say with me? طيارة شوي علي تستاهل طيارة لا طيارة شوي علي تطير انت في العالي ما نوصل لك يا غالي تطير انت في العالي ما نوصل لك يا غالي او اللي خلك ما يفهم اشي يوم تابع اللم وما تسمع اللي يخدعك انت معلم لا لا تسمع اللي يخدعك انت معلم الله يتملم شبابك رامز رامز دولت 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 ها دوران سر منزيم بس يا مالم تلتين اياغن سندر ياكو جر так ал мне қадырлы достар ортаға сүннетіп атқан той баламызды алып кірдік енді неаққа ортаға анерге апарып жасыл гүлдердің қасында тілек айтып бір естелікке сүйрікке түсіп кішкентай балаларыңызды алдыңызға ал деп бүгін айта алмаймыз бірақ енді өздеріңіз сонда да бір тойдың басында хотя бы кіттай ұстап отырсаңыз негізі дұрыс болады жарау ау деп тұрмын рахмет тойымыз басына беретін құрметті жасөспірімдер ортада бүгінгі қуанышқа деген жақсы тілектеріңізбен алтын долларыңызбен тойды бастап кетсеңіз рахмет Thank you.
бүгінгі Бекінез аға менен Зоя апаның меймандары, Мұнай менен экранның меймандары бүгін олардың қуанышты күндеріне келіп отыр екен. Себепсіз балаларымыздың үлкен қуаныштары, өздерінің үлкен ғимараттары, олардың қуаныштары сағына болсын. Басурхалар жақсы ниет қуаныштарға жайылсын. Ағайын туған хамит аман болсын. Хамме күсінде бір жақсы ұлт той бір есебеті берсін. Тойлар тойлар қыласын со, хамме ағайын туған со, балалардың нелердің со, қызықларын көру хаммеге есебеті берсін. Оң болсын да. Салам алейкум, құрметті қонақтар. Бүгін Бекінез ағамыз бен Зоя апамыздың үлкен қуаныш. Бір себепсі бірінші жай той, сүннет той, кінәхайдар той. Алғанымыз бақытлы болсын. Елге белгілі шаңырап, жақсы инсан болсын құдайым. Әмме тойлар қошырасымен құдайым сондай. Келгеніңізге рахмет. Рахмет. Бекінез өзіңіз бар ма? Естелікке сүйретке түсіп қойсақ, болады ғой шығар. Алсаңыз болады. Қадірлі достар, құрметті меймандар, ұсынымменен бүгінгі кешіміз, бүгінгі сән салтанатымызды ашық деп жариялаймыз. Тойлап келген барша меймандардың қадемдеріне гүл бітсін, нұр жаусын той, тойға ұлассын. Бүгінгі ақшам қайырлы, пайызлы болып өтсін. Ал енді Дәулеттің класы ма? Дәулеттің класы нелері? Қызлары, Дәулеттің класының қызлары аяқ ойын таярлап келген екен, сол аяқ ойымен басылайық, ә? Дәулеттің класының қызлары. Қане? And
барған кезде әрбірінен бір-бірісін екіншісінен апар, жақсы ма? Хорошо? Так, ал, рахмет, тойлап келгеніңізге, құрметті ханымдарым, мырзалар, жақсы отырыңыз, жақсы демалдың, дастархан қойылған тағамдар, назды нәметтер баршасы деп қана сіздер үшін. Біз нәубетті сас сөйбетке берейік, қазір бір майданнан және жолығамыз. Бүгін Айдар кесеміз құлақ әлесі Дәулеттің, одан кейін мынау кішкентай балаларға таярлап қойған сауға саламлар бар, жасыл күнге таярлаған сауға саламлар бар, олардан өздерінің иелеріне тапсыра қоямыз. Қазір болса, дүния ресторанның сәзінде күйінде жігіттері қызметіңізде болған. Той, той қаласыз. Қыз келіне көз салмағыма
Ашыққа жарасар жылуасын азай, жылуасын азай. Жығалы қыз келеңай көз алмағыма. Жылуалы қыз келеңай көз алмағыма. Жылуалы қыз келеңай көз алмағыма. Come on.
көздеріңде сәуле бар ай, қандай да бір жылулы. Әттен айым танып болып, көзің күпі сұлулы. Жүз мың жылы наз менен ол жүрісі ба жүрісі. Емес пе сен қара қымау сол қыздардың бірісі. Жүз мың жылы наз менен ол жүрісі ба жүрісі. Емес пе сен қара қымау сол қыздардың бірісі. Тақта көбірден келген Нағымет ағамыздың, Ильяс ағамыздың шағырағы адына тойланып орай бұлсы. Жүз мың жылы наз менен ол жүрісі ба жүрісі. Емес пе сен қара қымау сол қыздардың бірісі. Жүз мың жылы наз менен ол жүрісі ба жүрісі. Емес пе сен қара қымау сол қыздардың бірісі. Ал қадірлі достар, тойымызды жалғастырамыз. Енді жаңа Дәулеттің класының қызлары ойнаған болса, енді класының балалары ойнайды екен. Классниктермен, одноклассницаларына молодец, рахмет. Досының тойына, да? Мошне ба, апа, зор емес па, қандай ауыз біршілік мінеке. Бірақ мынау ертең тошни бармайтын, ойнайтын жерлерге. Так, ал енді бүгінгі жиылуымыздың себебі Дәулеттің айдарын кезейік. Мына ел халықтың алдында дайысы бір спарк беріп атқан екен деп, спаркқа жібесем дайысын. Раваш деген дайысы. Әйфенменге сәулетке Раваш деген дайыс ауына тұра қойса бір жерде ауына түсе ғой. Раваш деген дайысы айдар кесіп әзір Икрам брат балаң айдарын кесейік деп ап біз кесейші.
басқа біреудің тойында жүргенде біз ол кезде ғана. Так, мамасы келеді. Бүгін бір арқайын ұйықтайсам құда қалайсы деп қашым деп қасайын. Так, қадырлы достар, құрметті мұлар, күніменен Бекнияз ағаның, Зоя апаның шаңырағы деп атырмыз, ол ақиқат. Ал енді бүгінгі мұна сүннет деп атырған, айдар деп атырған алпамыстай жігітлерді дүниеге келтірген ата-анасы мінекі менің қасымда, Икрам Амдеминайым. Ал Дайыс Раваш жиеніне бір жақсы тілектерін білдіріп, одан кейін айдарын кесіп қойса болады. Мархабат. Берсін экран мұнайған құдағайлар аман болын, жас үлкендеріміз аман болсын. Алдымызды жен оң болсын, сағынды жаным бет бетіңді сүйіп қойыңыз. Ал бісміллә деп айдарды кесеміз, алды Yeah.
бардым, так бардым, так бардым. Шан ма, балам, а? Ай, малдыз, мне дай деген, куда халесе, айдар тойында, мафета кеген болса, үйленген тойында машина келем деп адыр. Так, дұрсымыз ба? Дай апасы, дай апасы. Яқтан ба, апа? Апа, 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 келіншімдерге, кім? Ама, келі, сой апа, келінш, екіміз. Екі апасы мен қасыма келсін. Кел, кел, мұнақтан, мұнақтан, келі бері, апа. Ой, мұнақа, төрге, төрге шығайық. Оғыра. Ал енді, мұна менің қасымда тұрған екі ана, екі құдағай. Сұлкен қойғында, екі сұлкен қойғында, апа, мұнаяға отырмаз. Кен құдағай. Рахмет. Мына ортадағы екі алтын құрсақ анаға Икрам хамде мұнайымның таярлығы мұнайым. Әй мұнайым, мұна екі маманға келдім мұнерге. Егіп жүр сүйірдіген түсіп мұна. Ол... Мен артындамыз. Екі анамызға таярлыған екі шоқ гүліміз бар. Одан кейін екі анам. Ал ортаға Икрам хамде мұнайымды қарсалайық. Стоп, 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 стоп. Ау енді ой ба? Майстер, стоп, майстер. Her bir basan ezi
сезім. Балам деген бір ауыз сөзін. Байлығымда, бақтымда өзін. Ана жаным барыңа шүкір. Балам деген бір ауыз сөзін, байлығымда, бақтымда өзін, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзін, байлығымда, бақтымда өзін, ана жаным барыңа шүкір. Рахмет! Аналарымыз аман болсын, гүлдей болып ашылып жүрсін, рахмет. Ал, өз орыларымыз жайғасып отырып алсақ болады. Гүл бергеннен қайттан сәлемдеп шығамыз ғой. Кішкентай балалардың бәрі менің қасыма кесіп жүр. Подарка берейін. Кішкентай балалардың бәрі менің қасыма келіп, ой жаным, кел. Кішкентай балалардың бәрі менің қасыма келсін. Мама, Гагарин мектепке атырма, болмай. Бүгін Гагарин мектеп достойны подарка алуға, молодысы. Так. Келеміз. Дәуран, кел. Сайо,
рахмет. Ал енді Спайдермен. Кім ана ана қойдыңыз? Так, құрметті кішкентай балалар. Ұл балалардың бәрі дәулеттің артында тұрамыз, ұл балалардың бәрі. А қыздардың бәрін дейсің. Қыздардың бәрі нағыздың артында тұрамыз, давайте. Строймен. Подарок бар әмеңізге. Кім Спайдермен? Ана, екі боспен, кім боспен сүйзін сүйзей ма, кім әйтін ма? Так, бір қатарға, бір қатарға, дәулеттің артына бір қатарға. Бір, ондай, қызларды әйіп тұрса, қара қызларды әйіп, қандай аккуратный тұрпы. Мама, ішіндемнен үйлінен деп тұрған балалар бар, оны артқа шап, бай-бай. Артқа, давай, сөлтімас. Ау, ол қатайып. Сұрайға тұр, артқа, сұрайға тұр, сұрайға, подарқы берем. Так, артқа шық, қызым, сұрайға тұр, сұрайға. Так, май, екеуіңіз. Стоп. Так, мен тыңлан. Қазір екі команды жарысамыз, эстафета болады, білесіз қо. Екіңіз капитан команды боласыз, хорошо? Сен командың аты қандай? Бүркітлер. Бүркітлер деген команды. Ал балалардың командасы? Аштарға. Қалай? Аштарға. Қалай? Батсан. Батсанлар командасы мен бүркітлер. Қой, өкесі қалу. Так, капитаны. Мен тыңлан, екеуіңіз, только екеуіңіз. Мен бір екі үште ұстолдан бір затты айтам, соны алып келесі, хорошо? Чемпион, қызлар командасы.
Мы
Шабалак! Дастан Балдымай, дәулет той жабылды. Малдес балан ефледі. Бізің дәулет деген малдес кішкентайынан баса баласын бұлдауға үйретіп не қазынсын. Красавчик, көстемесін, малдес. Олар бола 5 жасынан белгілі деген көстемесін тіпәдап. Дұрыс қой енді, жорасын тойын қыздыру үшін кеп тұрпты. Ал енді нағымат бір ек қосы қойнайық, арғарай фысыросын игра бар. Кім мінай? Мінай, подарк бар ма? Үлкенлерге не алдым, мұшты ма? Давай. Мақсет Полатов марқымат ұстынамызға жайып әкілі жасыларды. Тойларды күтіп айтмады ма? Марқымат жайды қосыларымызды өметтіреміз. Ассаламу алейкум. Бәрші мималарымыз үрметлеріне шоқшы қосыларымызды өметтіреміз. Икрамынымызге тойлар тойлар қоласа берсініміз. Сүннет болатырам балаларымыз үлкен елді азаматтар болсыныңыз. Марқымат шоқшы қосыларымыз сіздер үшін. Жалғыз сүйгенім болдың.
барын мінайымның, со патар кілі мінайым, мінайқан ба ұлыман ейміз. Біреу мінайқан ба, біреу мінайым дейді, біреу мінайым дейді. Шеші балы біреген дейміз. Маған ортаға қыз келіншектерден 13 қыз келіншек керек. 13 қыз келіншек керек ортаға құрдасылардан, құдағайлардан, құдашалардан, қоңсылардан, құрдасылардан, коллективтен, в общем. 13 қыз келіншек ортаға келеміз. Келеміз. Мен біреуі тайын. Мен сұнымын, мен әйді коллективі дейді. Ой, тек қызлар өздеріміз ойнаймыз болған, өзіміз бі, балалар ұстаймыз ондағы. Сен өзің келіншегің, дәулет? Ай, аман екенсіз. Кім бар, кім бар, кім бар? Рауаштың жоралары, бекс братан. Я, о, оны келіншегілерің біреуін жүрмесеш. Келі бол. 13 қыз келіншек. Шаршамай,
shoo, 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 hey, shoo, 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 hey, old, unutmayın, sizler şupsuz, unutmayın, şupsuz, sunun su, şiver maestro. Kız bana basmış, al sana altmış, dizinde balla. Stop, miss you, miss you, miss you, miss you, miss you. Bizim, bizim, bizim. Mama, ana, hey, buldun o. Mama, ana, akıp, kadar kim neki? Ana, bir şey ana, kısıt sana bana. Şimdi ana, ana. Buyurun, kadın bu. Bak, ama, o sizge. Bir yerde kim çıkmıyor da? Ana, kim yüzü ödüken? Siz mi akıp? Getip al, uyma ana. Ravaj'dan iyi kurdas, birden getip aldı. Şimdi maestra. Қоштасып ешанлардан жақыт құлам Шоппатты кеп ақшенге уақыт бірақ Құрыне Құшу Құшу, құшу Ақ көлік айналай, кел Сен қимылайдың бар еді ғой Жібер маэстро Ойнағынмадың Супер ойылар яратып Әтерлеріңді таратып Стоп, екеу Ойбай, сары қыз айналайын, сары қыз, нәрі қыз. Жібер маэстро. Ишқа деп ойламас ма? Масту масту ойламас ма? Стоп, ішу! Ма, ма, ана, ойбай, ана. Мойның жүлі әл сен, әй, белге-белге, кім әй? Белге-белге, айналайын бе. Сен дым, дым, 35 есен болдың әзін дейді. Ма, жібер маэстро. Молодцы, красавицы.
Берше одноклассниклердин атынан мархамат, Кыдырбай ага, Аймухан апанын атынан, Ниетулланын атынан дейди мархамат. Тойконамыздын суроолору боюнча жана да кызыктуулар давам этет. Жана да ажакасы хамде ажапалардын атынан Кеңес Венеранын атынан дейди тойконамыздын жана да кызыктуулар давам этет мархамат. Берше меймандарыбыздын урматтарына. Эркин аганын одноклассниклери Кыдырбай ага, Аймухан апа, Ниетулланын атынан, Тускалдары Кеңес Венеранын атынан. Жанады Жамбыл Қассаптың атынан дейін тойқынамыз мейманы Жамбыл Қассап құтлықлап адыр сонолар мәшін жанады қазақша қосылар мәйіз оқылар дұғалы дүреміз.
Жамбылға сау ешамысын ағалар, саулар бойынша. Сараулар бойынша және де той меймандары Бекнияз ағаның жораларының атынан сараулар бойынша жора сіз хәмендер аға құтлықлай және де Бекнияз ағаның інілері ағалары бәрше мәжүлілер құтлықлап атыр бақылан сараулар бойынша Бекнияз ағаның жора сіз хәмендер аға құтлықлайды інілері ағаларының атынан мәжүлілер ешамыз атыңызда сараулар бойынша Жорасыз, сәмендер ағай ұшамыз атанса, сұралар бойынша.
Bilmeyasakarın neneleri, ağaları, berşi, menjurlular Yaşamız sıralar boyunca Bugün başkaşa Başkaşa, başkaşa Sıra başkaşa Dili özge söyleydi Dili başkaşa Başkaşa, başkaşa Ömür başkaşa Aldatçı bu dünyada Bari başkaşa Arkadaşlar ne de Gülistan Optim Kalbasa'nın adına sonra olar bu işe toyu kınamızda şey ne de kostlar devam eder. Gülistan Optim Kalbasa sonra olar bu işe. Sonun sen işin o sefer koydun seni şu kıtaşam ötne buldum ötne buldum. Жоқ деме көріктім, сүйіктім десем Қасыма келші, жаныма десем Сүйіктім десем Жылтыр көйлек Жарасып үстіңі құдашым үшіне Жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп Маған сейде Жылтыр көйлек Жарасып үстіңі құдашым үшіне Жай ғана сөйле Sonra var bu işe bakılan Gülistan optum kalbasan adına Kendimi salsam büyüdüm büyüdüm Mağam seyde Sözümden kıskası ya себя люблю Если ты хочешь Сақина куплю Сақина куплю Шауынаша сөзім басаған Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен шымаған Жылтыр көйле Жарасым үстіңі құдашам үшіне Жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп Маған дейді Жылтыр көйле Жарасым үстіңі құдашам үшіне Жай ғана сөйле Шам калбаса я шамас мана Жарасым үстіңі құдашам үшіне Жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп Маған дейді Жылтыр көйле Жарасым үстіңі құдашам үшіне Жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Және де Ағаш Базар коллектив ешеміз атынсын Және де Мұнайқан апаның бәрші класлас қызлары құтлықлап атыр Сон олар бойынша тойғынамызды және де Жоқ-жоқ ұсынан лауба дәр бақылады Ағаш Базар коллектив ешеміз Мұнайқан апаның класлас қызлары құтлықлайды бақылады Қарапаны қыласыз қыздар ешамыз Ағаш Базар коллектив құлайды бағала Жүрегінің күрсігіменен Шалқып көңіл шатты күйінсін Әсем әмір тәтті күйінсін Көңіліме түрлі ой салған Доремі фасоль әсімсін Көңіліме түрлі ой салған Доремі фасоль әсімсін Thank you.
Және де Рауаныштың жұралары Дамир Хасапты атынан Әділ Алматыдан құлықлайды дейді мағымын. Сұраулар бойынша және де қосылар, жасылар ба, қосылар ма өзі оқыларды алмай дұрамыз. Рауаныштың жұрасы Дамир Хасапты атынан Алматыдан Әділ құлықлайды мағымын. Сұраулар бойынша. Dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line. Everyone's watching. Рауаныштың жоралары Дамир Хасапты атынан Алматыдан Әділ құлықлайды мағына.
Барыңыз мақамат жанада қонсыларымыз сұраудар бойынша Икрамның дайысы Мақсет Құлықлайды мақамат дайысы Мақсеттің атыра жанеде Сұлухан апа Қарым базар Ешамыз атасына сұраулар бойынша Қарым базардан Сұлухан апа Ешамыз Икрамның дайысы Мақсет дайысы Құлықлайды мақамат сұраулар бойынша Коллективе шамыз атанса және де Мұнайдың бәрші ағай тұзғалары Айсылу, Нурик, Айсанем Асемнің атына марқымат Сабинаның атына сұраулар бойынша Коллектив Икрам Телефон базар шамыз атанса Мұнайдың бәрші тұзған дұғалары Айсылу, Нурик, Асем Сабина ақылы бұлайды мақыма Play me like nobody mm-hmm. When you were everything for me mm-hmm. You shot me so then yeah, bum, bum. You shot me then you got me And I'm like damn yeah, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well So why oh why oh why You shot me so then bum, bum. You shot me then you got me And I'm like damn Мұнайдың ағай тұзғалары Айсылу, Нурек, Асен, Сабина ешамыз. Икрамның коллективі телефон базар жігіттер ешамыз атанса. Сұраулар бойынша. Our love was just a fantasy for me And you play me like nobody mm-hmm. When you were everything for me mm-hmm. You shot me so damn well, you don't bum bum You shot me then you got me and I'm like damn, you don't bum bum I see the satisfaction in your eyes, bum bum bum
I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, you shot me so. Экран коллектив, телефон пассажир, жилетна, барамархама. Мэнайдан агайлер, Айсу, Нурик, Асим, Савина, автоплайна. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. You shot me. You shot me, then you got me. And I'm like, damn, and I'm bum bum. I see the satisfaction in your eyes. I'm bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why. You shot me so damn well. Bum bum bum. You shot me, then you got me. And I'm like, damn, and I'm bum bum. I see the satisfaction in your eyes. I'm bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Жамбыл қасап тұрадына мархама, соралар бойынша жәнеде түркменше қосыла мархама, соралар бойынша жамбыл қасап тұрадына.
Спасибо, телефон басар, жігітлер, ешамыз атаңыздан жанарын. Қиялышып сіз байланған, айран, айран, айраның, сүлді жүзген жираны, үрдім қалдым айраны. Бақтар жаннан айара, туран құлан тұз елін, шабысқан сен жайраны, үрдім қалдым айраны. Бақтар жаннан айара, туран құлан тұз елін, Үлістан оқтым қалбаса, берді ақты адыра. Басы Индираны атларына сұраулар бойынша жөнеді қосыларды алмадады ағылар. Мұрындыға ба Индираны атырамақыма сұраулар бойынша. Сұраулар бойынша және де Қасып Елубай Айқаның атына мархамат, және де Икрамның ағасы Дәулетияр ағасы құтылғылап атыр мархамат. Сұраулар бойынша Қасып Елубай Айқаның атынан Қасыплар ешамыз атыңыздан, Икрамның ағасы Дәулетияр аға ешамыз атыңыздан. Сұраулар бойынша Елубай Айқан құтылғылайды мархабан, және де Икрам ағасы Дәулетияр ағасы ешамыз атыңыздан, Дәулетияр аға құтылғылайды.
Райханна атынан сұраулар бойынша.
Энесе Нурик Тантран. Лахлавадр Махмад Райхан. Миман Мусатан Сарулар Бойша Махмад. Модерн диско, розовый вечер. Ауылдың күні қасқырдағы. Жүректер тәтті сезімді кешер. Жұлдыздар күліп аспандағы. Райханның атынан той барамыз мейман барма. Сарыз бомбей дәмі. Орылап шығып бейден ақ мейданы. Біз барадың қайда дискотека. Мантана бейден. Мен айтың ашапасы Райханның атынан. Гүлшидің атынан дейін сонолар бойынша тойқыламыз үшін әде жасылар ма, құлсылар ма, өзі оқылар ма, баттырамыз ма, ма. Рауаштың құрдасы Гүлшидің атынан марқыман сонолар бойынша. Құрдасы Гүлши құтықлайды марқыман сонолар бойынша. Раваш Мурдасы Гульши. Лахлава Дасала, нормально, шамахала. Ale ma kasolina.
Қазақстан құрдасы Күлшина адырам артымас сұралар бойынша. Жораларына атынан сұралар бойынша тойғынамыз үшін әдеп ұсысыларды алма деді мақамады. Рауаштың жораларына атынан сұралар бойынша мақамады. Рауаштың бәрші жоралары ешамыз атынса сұралар бойынша. Сағанын алған Су ағар, су ағар Салма, салмадан
Мұрындық атырасы, кеулім жай ағамызды шағыра қатырасы, ролдар бойынша және де қосықпан дауыма дәдім арқылар. Мұрындық аты, кеулім жай ағаны шағыра қатырасы, ролдар бойынша арқылар. Milky, milky, right? They say I'm really sick.
drama. No, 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 no drama. So don't pull on my hand, boy. You ain't my man, boy. I'm just trying to dance, boy. And move my heart, my heart. Қарайының досы, қондызлады аман-аман, зоналар бойынша.